بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسولنا الأمين وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم يسر لي أمري واشرح لي صدري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Вай Умдатул Ахкам чуьра фикъхӀ хьадис цхьаьна хьаоьцуш дӀадоьхуш дара-кх вай. Хьадисаш доьшу вай ма-хаъара, Бухари, Муслима шинне барт хилла хьадисаш доьшу, ахкамаш дуьйцуш. Ду бусулба сагана хаа дезаш долу, важиби долуш долу, цунна ца хиъча йиш йоцуш долу хӀуманаш дуьйцуш жайна ду-кх хӀара. ТӀаккха иштта дуьйцуш, цхьацца ламаз цӀано яр дийцина вай, ламазан жайна ду вай доьшу. Тахана 107-гӀа долу хьадис хьаоьцур ду вай. باب تحية المسجد. Междиг чу ваьлча, хьурматан, междиган хьурмат аьлла ду-кх хӀара. Аби Къатада ал-Ансарис дийцина, радияллаху анху, хьадис ду хӀара, قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إذا دخل أحدكم المسجد, шуна юкъера цхьаъ междиг чу чу ваьлча, فلا يجلس, охьа ма хуийла, حتى يصلي ركعتين, ши ракаӀат ламаз даллалц цо аьлла, ши ракаӀат суннат даллалц аьлла, охьа ма хуийла аьлла, Делан Элчано гӀоттина низам ду хӀара. ТӀаккха хӀара междигана, вайн ма-хаъара, междигана Дала хьурмат гӀоттина. ХӀора междигана оха дуьнен тӀехь хьурмат гӀоттина Дала, и чоьхьа ваьлча, цунна лераман, оцу междиган лераманна, ши ракаӀат суннат дарца. И междиг чу чоьхьа вала везаш ву иза, даш, и да, чоьхьа вала везаш ву иза, керта ваьлча сато, иза чоьхьа вала везаш ву иза, чоьхьа ваьллачул тӀаьхьа охьа ца хууш, охьа ца хууш дан дезаш ду цо иза. Охьа хиъначул тӀаьхьа и хьукам дӀадолуш ду олу Ӏеламнаха. ХӀунда аьлча Делан Элчано хьахдинарг охьа хаале аьлла ду. И цундела олу оха хьадис тӀе товжий Ӏеламнаха, чоьхьа волучу хенахь ламаз эцар керахь, ламаз керахь хилар суннат ду олу. ХӀунда аьлча хьан ламаз керахь ца хилча хьоьга чоьхьа ма ваьллехь, ламаз далур ма дац хьоьга, и суннат кхочушдалур дац хьоьга. Цундела хьайн ламаз керахь хилийтар суннат ду олу Ӏеламнаха междиг чу чу воьдучу хенахь. ТӀаккха хӀара а Делан Элчано ша рузба ламаз яра, маца хилла яра, яра чоьхьа ваьлларг а и Сулайк ал-ГӀатафани бохуш, Делан Элчан накъосталла, яра Делан Элчан рузба ламазан хьехам беш волуш чоьхьа ваьлла, хутӀба еш волуш чоьхьа ваьлла, охьа хиъна-кх иза. ТӀаккха Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, хьалагӀатта аьлла, ламаз дирий аьлла, ца дира ша, хьалагӀатта аьлла, хьайн ши ракаӀат суннат ламаз дай охьа хаа аьлла. Цул тӀаьхьа Делан Элчано хаам бина-кх цунна, хӀора междигана, яра хьадис дийцина-кх цо цул тӀаьхьа. ХӀора междигана шен хьурмат ду шуна, тӀаккха чоьхьа цхьаъ валахь, ламаз дине бен охьа ма хуийла аьлла. И накъост охьа хиъначехь хьалагӀаттавина цо иза. Умматан дӀагойта, шен яра шарӀанехь низам дӀагӀотта, хьалагӀаттий, хьайн ши ракаӀат суннат ламаз де аьлла цо. И вицвелла резко охьа хиънехь хьалагӀеттина дан йиш йолуш ву иза. Дича гӀолехь ду цунна иза. ТӀаккха хӀара а муьлхха междиг ду, муьлхха междиг ду хьарам доцург. Меккера хьарам доцург. Меккера хьарамехь вайна хьурматанна тӀаваф дуй хаьа вайна. То есть хьурматан ши ракаӀат суннат ламаз дац, тӀаваф ду. И цундела массо а междигехь суннат деш ду, чоьхьа ма ваьллехь, хьарам доцург. Хьарамехь хьо чоьхьа ваьлча, Меккера хьарам ду яра, цхьаъ бен дац иза, КаӀба йолуш дерг дуй. И Меккера хьарам чу хьо чоьхьа ваьлча, суннат дерг тӀаваф ду. ТӀаваф ду, и го тасар ду-кх иза, ворхӀ го тасар КаӀбан гондахьа, и Делан Элчано билгалдина иза. И тӀаваф а вайн сийлахьчу АллахӀ Дала делла ламаз ду шуна аьлла цо иза. Ламазан цхьа агӀо ю шуна иза. Ламазах дакъа ду шуна иза аьлла цо. Амма тӀавафехь къамел дан магадар доцург изза ламаз ду шуна иза аьлла цо. И цундела тӀаваф дечу хенахь къамел дан йиш ю вай я вовшах. Но дукхачу хьолахь зикр хила дезаш ду иза. Хьо Ӏибадат ма дай иза. И цундела хьайн Делан Элчаннгара зикарш деана тӀаваф дечу хенахь. Амма къамел дан йиш ю аьлча, къамел дан йиш ю, ламазехь къамел дан йиш яц. Ламаз къамехь дош аьлча, хьан ламаз духуш ду. И цунаха яра суннат ду иза, массо а хенахь хилла ду, хир долуш ду иза. ТӀаккха чохь кешнаш долуш долу междигаш цу юкъе догӀуш дац, хӀунда аьлча чохь кешнаш долуш долу, чохь каш долуш долу ламаз чохь, междиг чохь ламаз дан мегаш дац, цундела цхьа цунна хьурмат дац, и цу чу иза воьдуш вац иза. Цу чу водахь а, цо цунна хьурмат деш дац, хӀунда аьлча цу чохь каш ду, каш долуш долу междиг чохь ламаз дан бакъо яц вай. Делан Элчано вайга хьаха ма дарра. ТӀаккха Ӏеламнаха башхалла яьлла окху хьадисан тӀе а тевжина, окху хьадисан тӀехула башхалла яьлла Ӏеламнахана юкъахьа, и, хӀинца, и Делан Элчано хьадисаш ма дуй хьахдина, и кхаа хенахь Делан Элчано ламаз дан ца магадинера тхуна аьлла. малх хьалабаьлчий, жима онда баллалц. Малх юкъабаьлчий, делкъа ламазан. И малха чубузучу хенахь чубуззалций, то есть малхбуза ламаз динчул тӀаьхьа чубуззалций кхаа хенахьа ламаз дан ца магадина Делан Элчано, Ӏалайхиссалам. ХӀунда аьлча цо цу хенахьа малхан Ӏибадат дечара малхан Ӏибадат до аьлла, Делан Элчано билгалдаьккхина иза. И цунаха Ӏеламнаха юкъахь башхало яьлла, яра хьадиса, делкъа ламаз хан хиллачу хенахь, ламаз дан ца мегачу хенахь ма дуй хутба деш хан. ТӀаккха хутба деш хан, и ламаз дан ца мегаш йолу хан йолушехь Делан Элчано ламаз де аьлла хьалагӀоттийна иза. ТӀаккха цара хӀун дина, тӀаккха Абу Хьанифа, Малик мазхӀаба, Ахьмад ибн Хьанбал мазхӀаба иза мегар дац аьлла ду. Мегар дац, малх чубузучу хенахь, малх хьалаболучу хенахьа, и малх юкъабаьллачу хенахьа, цхьа а ламаз дан мегар дац аьлла цара. Цхьа а ламаз дан мегар дац, фарз ламаз доцург аьлла. Амма ШафиӀи мазхӀаб ду, ШафиӀи мазхӀаба ду, тӀаккха имам Ахьмадигара еана, иштта дош имам Ахьмадигара деана, имам Ахьмадигара ши агӀо еана, иштта аьлла а еана, ши фатва деана цуьнгара. ТӀаккха Ибну Таймияс и мазхӀаб чӀагӀдо, имам ШафиӀи мазхӀаб чӀагӀдо цо, иза бахьана долуш, цхьа ламаз далехь ахь деш дерг бахьана долуш, суннат далехь, ши бахьана долуш ламаз далехь, хӀинца окхузахь ма дарий, чоьхьа ваьлла бахьана ду цунна. ХӀунда аьлча и маьждиган хьурмат ламаз ши хан йолуш, ши бахьана долуш ламаз ду. Я, масалан, цхьа суннат ламаз дицделла-кх хьуна, Ӏуьйра ламазал хьалха ши ракаӀат суннат ламаз ца дина ахьа, тӀаккха малх хьалабаьллачул тӀаьхьа дан гӀерташ ву хьо иза. ТӀаккха цундела, или малх хьалаболучу хенахь, хьалабалале дан гӀерташ ву хьо иза, имам ШафиӀи мазхӀабехь мегаш ду иза дан. ХӀунда аьлча цунна бахьана ду цунна. Вицвелла диснера хьан иза, сихвелла, ламазан тӀаьхьа вуьйш хилла диснера хьан иза, Ӏуьйра ламаз динчул тӀаьхьа дан магадо цара иза. Амма имам Ахьмади, Малики мазхӀабехь магош дац иза. Иштта хьал ду, цундела царна юкъахь къовсам баьлла оха хьадисан тӀехула. Аллаху аӀлам, герга дерг имам ШафиӀи мазхӀаба ондо хилар ду цу тӀехьа, церан далилаш дукха ду, тӀаккха далилаш деана, и бахьана хилча, и ламаза муьлхха хенахьа, хӀунда аьлча Делан Элчано хӀун аьлла: «إذا فاتكم وتر فليصله إذا ذكره». Ӏуьркъаш ламаз шен дицделла цхьаьна диснехьа, шен дага ма деанехь дойла цо иза аьлла, Ӏуьйра ламаз динчул тӀаьхьа. Шен дага ма деанехь дойла, тӀаккха цигахь дага ма деанехь аьлла, цо исключение ца йина бац. Муьлххачу хенахь хьуна дагадогӀахь, хьан малх хьалабаллай, малх хьалаболучу хенахь дича а мегаш ду аьлла цара иза. Иштта вай хӀинца дийцина долу хьадис а ду, хӀинца дӀадахана долу хьадис а ду. И цунаха, тӀаккха и малх, затмение олу цунах, беттази малхи дӀахьулбелча, дӀахьулбелла хенаш хуьлу, оцу хенахь Делан Элчано суннат дина-кх вай ламаз дан, дуӀа деш Аллахьига, и хьабастар доьхуш. ТӀаккха и хьабастар, и малха беттаза дӀахьуллахь шайна ламаз делаш аьлла цо. Ламаз делаш аьлла цо. Иза дӀахьулбелла ма гиннехь ламаз делаш аьлла Делан Элчано. ТӀаккха иза муьлххачу хенахь дӀахьулбелча дайш хилар билгало ю олу цара. Иза хьадиса тӀедаьлла цара бахьана долуш суннат ламаз дан мегаш ду. Малх хьалаболучу хенахь, малх делкъа хан баьлча, малха чубузучу хенахь дан мегаш ду олу цара иза. Цунаха гӀолехь дерг цу хенашах ларвалар ду, суннат ламаз ца даш. Ӏуьйра ламаз, малх хьалабалла жима онда баллалций, Ӏуьйра ламаз динчул тӀаьхьа. Юха малхбуза ламаз ханна, малхбуза ламаз ханна хилла, мегаш ламаз ханна хиллалций, юха и делкъа ламаз ханна хилла 20 минот тиссинчу хенахь хуьлу-кх иза. Делкъа ламаз хан хилла нисса малх юкъе баьллачу хенахь, зенитехь хиллачу хенахь, нисса малх юкъе болу цу хенахь, делкъа ламаз хан хилла 10-15 минот тиссинчу хенахь, делкъа ламаз азан даллалц цу юкъехь а ламаз дан йиш яц. Суннат ламазаш, то есть бахьана доцуш деш долу ламазаш дуй, цхьа просто хӀинца, просто дӀахӀоттийна суннат ламазаш доху цхьаболчара. И ламазаш дан йиш яц, амма шен бахьана долуш ламаз хуьлехь цунна, маьждиг чу воьдуш хуьлийла иза, я кхидерг хуьлийла иза, и ламаз эцаран суннат хуьлийла иза, и истихарат ламаз хуьлийла иза. Иштта ламазаш, бахьана долуш долу ламазаш дан йиш ю цунна, иштта хьал ду оха хьадисах лаьцна. ТӀаккха оха хьадисо вайна луш болу пайданаш доцца аьлча хӀун ду, и маьждиг чу ваьлча суннат ламаз хилар, иза цхьаболчара ваджиб ду аьлла, иза дукхахболчара суннат ду аьлла, иза чӀагӀдина суннат ду аьлла, ваджиб дац иза. Захирича, Ибн Хьазмс цара ваджиб ду аьлла, амма дукхахболчара ваджиб дац аьлла иза. Юха и ولو كان أنها مشروعة لذا, тӀаккха иза муьлххачу хенахь дан мегаш хилар билгало ю оха хьадис юкъахь, иза делкъа ламаз хан хиллачу хенахь, ламаз дан ца мегачу хенахь чу веана хилла боху цара иза. ТӀаккха и цунаха яра муьлххачу хенахь чу вогӀахь цу маьждиг чохь, малхбуза ламаз динчул тӀаьхьа вогӀийла иза, Ӏуьйра ламаз динчул тӀаьхьа вогӀийла иза, делкъа ламаз хан хуьлучу хенахь вогӀийла иза, дан ца мегачу хенахь чу вогӀахь а, иза дан мегаш ду олий, яра хьадискахь билгало ю вайна иза дан мегаш хилар. ТӀаккха вай ма-аллара, ламаз эцна хилар суннат дуй билгалдолу вай, хӀунда аьлча цо чу ма веанехь цуьнга ламаз далар дац, ваххала я цуьнан ламаз керахь ца хилча. Иштта хьал ду кху хьадисах лаьцна. والله تعالى أعلى وأعلم، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين.